Kızılay Adıyaman Şube Başkanı Mehmet Taşkın gerçekleştirilen olan kongre sonrası yeniden başkan seçilerek güven tazeledi. Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Birliği binasında düzenlenen kongrede Taşkın tek liste olarak yer aldı ve kullanılan 70 oyun tamamını alarak başkanlık görevine yeniden seçildi. Yeniden başkan seçilmenin mutluluğunu dile getiren Kızılay Başkanı Mehmet Taşkın, Kızılay'ın misyon ve vizyonuna dair açıklamalarda bulundu. Taşkın, Kızılay'ın temel prensiplerinin insancıllık, tarafsızlık ve hoşgörü olduğunu belirtti. Başkan Mehmet Taşkın, Kızılay'ın toplumsal dayanışma ve yardımlaşma ilkeleri çerçevesinde hizmetlerini sürdürmeye devam edeceğini ifade etti.